Bismillah, elhamdulillah, vessalatu vesselamu ala Resulillah sallallahu alejhi ve sellem. Omer radijallahu anhu dželo ko pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, hem marol lese ko udar e pejgamberesko sallallahu alejhi ve sellem. Putrol lese o udar hem dozvolil lese te del andre. Omer radijallahu anhu kana dija andre, samo so dija andre ke pejgamberesko čher, počmisarda te rovol. Subhanallah. Sose dikhla but baro teri ko čher, but baro čorripe dikhla ko čher e pejgamberesko sallallahu alejhi ve sellem. Dikhla jekh cikno than kaj phabola sa cara jag, hem jekh kofa pajesa, hem dikhla jekh than kaj sovola o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. A kola sesa kaš katar i palma kaj sovola sa o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Kola sesa e listore katar i palma. Allahu ekber. Kana sovola sa o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, kola listore e palmaće sa čhinena sa e pejgamberese dume. Subhanallah. A Omer radijallahu anhu kana dikhla gija, počmisarda te rovol, i dalje počmisarda te rovol. O pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem pučol le: Sose rove, ja Omer? So dikhlan kaj rove? Phenol: Ja Resulallah, sa kola carore ki dunja sar živin, a tu san o maj lačho manuš ki akava sveto, ni dičhil tuće te živi ka gija. So vaćarol o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, hasandoj hem phenol: Ja Omer, so trubul amenđe kala buća? E muslimaja ni živin za dunja. Subhanallah. Zamisli te dža ki či dej hem ki čo dad, te avol len isto than kaj suta o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, hem kova than te čhinđarol lenđe dume, te ćerol len san o rat. Sar bi reagujsarasa, subhanallah. Po ano islam mora te avol tu sabri, subhanallah, da bi te ave nagradimo ko Allah subhanahu ve teala. Znači, ka moliva Allahe subhanahu ve teala, o Allah te čhol amenđe kabuli amare lačhe buća, hem sledisara o suneti e pejgambereso, te ava hem čače iskreno muslimaja. Te na rova amen so god donese. Mo te na rova amen uopšte, ako sam iskušime kataro Allah subhanahu ve teala, iskušime sam. Allahu ekber. Ka zamoliv tumen te ćeren manđe halali kaj grešisardem, kava hadisi hem čače sar čhinđarda ma, hem o životo amare pejgambereso sallallahu alejhi ve sellem sar živisarola sa, znači but teri sasa leste, hem sasa le jekh kofa kaj sa paj andre, hem jekh than kaj phabola cara jag. Allahu ekber. Amen o Allah dija amen sa so manga, struje, lustera, ano lustera sa e marke, ano tavano, čak pi phuv kaj živiveš kaj ni čhaj struje, si struje, subhanallah, i pi phuv da. Sa manga khanči, subhanallah, ekstra. Ama phralalen, khanči kala buća pala amende naj tela. Pazin sar živisaren, hem dali sen uopšte zahvalno Allahese subhanahu ve teala. Selam alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.